Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Monimoni abale nonse, takumananso nthawi ino, nthawi ya ulaliki. Tigawane mawu a Mulungu, mawu a abambo athu. Lero mulinso ndi ine Elizeyo Bambo Nthalika, ndipo ulaliki wathu tikuwutenga kuchokera pa Baruki chapter 5 ndi meya 1 pakana 4. Mutu wa ulaliki: kuchena nkhalidwe ndithu, kuchena nkupirira. Mundimvesere pamene ndikuwerengerani mawu ochokera m'buku la Baruki. Iwe Yerusalemu, vula chovala chako cha maliro ndi cha chisoni, uvale mpaka muyaya zovala za ulemerero wa Mulungu. Funda mwinjiro wa chilungamo wochokera kwa Mulungu, vala chisoti cha ulemerero wa Mulungu wamuyaya, chifukwa Mulungu akufuna kuonetsa ulemerero wako kwa onse okhala pansi pa thambo lakumwamba. Mulungu azakutcha zina limene mpaka muyaya lidzakhala mtendere wa chilungamo ndipo ulemerero wa chipembedzo. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mutu wa ulaliki: kuchena ndi khalidwe, kuchena ndi kupirira. Inu mudamvapo kuti kuchena nkupirira. Nkhani imeneyi azimayi akuidziwa bwino, chifukwa timanena kuti mwamuna mpamimba koma mzimayi nkuveka. Azibambo amagomera zokudya, koma azimayi olo asadye bola achene. Koma nkhani ili pano si ya azimayi okha kapena azibambo okha, aa, ndi nkhani ya ife tonse. Kuchena ndi khalidwe, kuchena nkupirira. Mukawerenga Baibulo kuyambira komwe ku chipangano chakale mpaka na ku chipangano chatsopano, mupeza kuti nkhani ya zovala ilimo ndithu. Chovala ndi chinthu chofunika. Mupezamo nkhani ya mavalidwe, kuti kodi anthufe tivale bwanji. Munayamba mwaganizapo mutakhala kuti zovala zanu zingathe kukakupulumusani? Kodi munayamba zakumvekeranipo mu mtima mwanu kuti mutha kukaphonyana ndi chipulumutso, mutha kukaphonyedwa ku jehena chifukwa cha zovala? Chovala ndi chinthu chofunika kwambiri pa chipulumutso chanu. Mukatenga Mateyu 22 ndi 12, munthu adayitana phwando, kuyitana anthu, ndipo anatolera aliyense ndi anjira omwe. Onse atalowa, iye anapita kukayendera phwando. Atere akuona wina wangovala zake zake, osavala moyenerera. Anamkodola, iwe tabwera kuno sopano. Hayihayi, koma hayihayi, koma hayihayi. Anangoyitana dzimabaunsala zake, mtuluseni amene apite kunja kumene akakhale akukukuta mano. Munthu anatulusidwa mu phwando chifukwa cha mavalidwe, sanavale moyenerera. Mavalidwe ndi chinthu chofunika kwambiri ngakhale ku nkhani ya chipulumutso. Sopanotu pafikana Baibulo kukamba nkhani ya zovala, ndi kuti zovala zili ndi ntchito yofunika kwa basi. Mwinatu inu mmangovala, mmangotola chimene mwavala, koma muziwe kuti chovala chilichonse chili ndi zifukwa zochivalira. Chovala chili ndi ntchito zambiri kwa basi. Ndiye pano tatiyeni tingowerengesa zina mwa zintchito za zovala. Zovala zimanthandiza munthu kuti asakhale maliseche. Adamu ndi Eva atachimwa anaona kuti hi ali mali ujeni. Anachita bwanji? Anakasoka masamba kupanga zovala kuti asakhale maliseche. Genesis 3 ndi 7. Kachiwiri, zovala zimanthandiza munthu kuti azioneka bwino. Munthu kuti azikongola, azioneka bwino ndi zovalatu. Munthu atha kuvala zovala zina, inu kungodusa ngati mulibe naye ntchito, kumpitirira. Koma yemweyo akavale zina, apite akachene national wear yake, sikuntembenukira kwake pepa, inu kuchita kumucheukira mpaka kuzikutira kuti kuchita kulira kuti the kuli kuntembenukira munthu. Nkhani yake munthu wache ndi yemweyo, koma bwanji zovala. Zovala zimamkongolesa munthu. Ngati mufuna kuti akazi anu akongole, zovala. Mukatenge Yudith. Yuditi mutu wa 10 ndime ya 3 mpaka na 4. Mumve mmene Yuditi anachenera. Mumve mmene Yuditi anachenera. Tadikirani nkuwerengereni. Yuditi 10 ndime ya 4. Yuditi atatha kupemphera kwa Ambuye, atasiriza mawu onsewa, anavula chiguduli chake ndi zovala zake za umasiye. Anasamba nthupi, nazola mafuta onunkhira amtengo wapatali. Adapesa tsitsi lake, navala nduwira yokongola kumutu. Anavalanso zovala zachimwemwe zimene ankavala. Manase mwamuna wake akali moyo. Anavala nsapato zake, mphete zake, ndolo zake zakukhutu ndi zinthu zake zonse zozikongolesera. Choncho adazikongolesa kwa basi kuti azikopa anthu amuna aliwonse okumana naye. Kuchenatu kumeneko. Zovala zimanchenesa munthu. Zovala zimamkongolesa munthu. Ndi mukafika vesi 19 yakuti kukongola kwake kodabwisa kudawaganizisa kuti Aisraeli ndi anthu abwino kwambiri. Anayamba kufunsana kuti ndani angathe kunyoza mtundu wa anthu umene uli ndi akazi okongola chotere. Tisiyanepo, tisasiyepo munthu ndi mmodzi yemwe. Tikangowalekerera azatha kukopa dziko lonse lapansi. Akuti tu atangumuona mavalidwe. Zonse zitunkhane chini mavalidwe. Mene anavalira Yuditi. Anthu kuti koma ndiye kuti mtundu wako wonse ndi wokongola kwa basi. Zovala basi. Zovala zimathandiza munthu kuti athe kukhala osinthika. Inuyo muzangopita mukampeze munthu amene wavala nsanza. Ndikuntenga imwe uja ndikukamveka. Kumuchenesa ndithu muzamuona kusinthika munthu uja. Munthu amasinthika chifukwa cha zovala. Kuoneka ngati wanyuwanyi munthu chifukwa cha zovala. Zovala zimasintha munthu. Zovala zimathandiza munthu kuti akhale otetezedwa. Asakandidwe kandidwe ndi zinthu. Mwachisanzo, ovololo kapena nkhwacha ndi zovala zimene zimateteza thupi la munthu. Pitani muti muthyolo mulanje mukaone amuti. Chifukwa kuti uja ali ndi zokandakanda amavala zimauji zimikhwacha zija kuti akhale otetezedwa. Goliati anavala zovala zachitsulo kuti thupi lake litetezedwe. Zovala zimathandizanso kuti munthu anthu asamakuope kapena kuti anthu azikuopa. Pali zovala zina ukavala anthu amangokuthawa. Zovala zimathandiza kuti anthu athe kumacheza nawe mwamtendere. Inuyo palinupo anzanu amene mwayandikana nawo akuti akukhala nanu pafupi chifukwa choona kuti aona kuti mwavala zovala zabwino. Zayeseni wiki ina muzavale masamba, muzavale zinthu za anthochi, muzaone ngati anzanu atazakhalepo. Kucheza timacheza natipanga hehede hehede zimatheka chifukwa choona kuti anthu fe tavala bwino. Popanda kuvala bwino anzanu onse sakhalapo. Pomaliza, zovala zimapereka uthenga. Ndiye ntchito ina ya zovala imene kupereka uthenga. Chovala chilichonse chimene wavala munthu chimapereka uthenga. Ukavala jekete anthu amakufunsa kodi mukupita ku msonkhano? Wauza ndani zoti ukupita ku msonkhano? Palibe, koma jekete lakolo. Chovala chimapereka uthenga. Jekete lakolo ndithu lapereka uthenga. Ukavala pepo nkumayenda anthu amakufunsa abale zovuta zagwa kuti? Wauza ndani kuti kuli zovuta? Zovala zakozo zapereka uthenga. Ukavala buti anthu amakufunsa kodi lero mukaponya mpira ndi ndani? Wauza ndani? Zovala zakozo. Zovala zina ndiye zimachita kulembedwa. Izo ndiye sizivutikanso kutumiza uthenga iyayi. Matisheti olembalemba, malaya olembalemba amachita kuzilemba. Kulemba kumsanako ndine fisi. Wapereka uthenga nanga sukufuna kuti anthu aziwe kuti iwe ndiwe fisi. Chimene chikundinenesa zimenezi ndi chani? Munyengo ino mmene tili muno Akhristu tikuyenera kuyamba kuvala zovala zabwino. Ndi nthawi yozisokera zovala zabwino, tizachene pa tsiku la chikondwerero lenilenilo. Choncho muziwe kuti ulemu umene inuyo muli nawo mbali ina ukuchokera ku zovala zanu. Kukongola kumene muli nako mbali ina kukuchokera ku zimene mwavala. Anthu akamacheza nanu, muziwe kuti zimenezi zikutheka mbali ina chifukwa cha zovala zanu. Apo bi anthu osacheza nanu ya. Komano inu ndi ine tikuziwa kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Tikadakhala kuti ifeyo ndife thupi lokha, mwina tikanena kuti nkokwanira kukangogula nsalu nkuvala, nkokwanira kukangogula jekete nkumavala. Koma Baibulo, poziwa kuti munthu si thupi lokha, mulisate bwinobwino, limatiuza kuti zovalazi zilipo za mitundu iwiri. Pali zovala za thupi komanso pali zovala za mzimu. Kupatulapo nsalu zimene timavala, kupatulapo mashati amene timakolekera, kupatulapo maduku amene timavala, nsapule, kupatulapo tsitsi lovala lija amati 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 zima human eya, kupatulapo zimene zija, pali mtundu wina wa zovala. Ndi chovala ndithu, koma chosiyana ndi zovala zimene mukuziziwazo. Kodi chovala chimenechi ndi chani? Chovala chimenechi ndi chani chimene chili chosiyana ndi nsalu zimene timavalazo? Tengani cholembera, mulembepo zimene nditakuwuzeni pano, kuti kodi chovala chimene chimene Baibulo limapereka kuti ndi chani chovala chimenechi. Mutenge pepala, mutenge cholembera, kuti mukalemba pamenepo musazayiwale kuti ichinso ndi chovala, chifukwa nthawi zina anthu amachipitirira chovala chimenechi osadziwa kuti ndi chovala. Chovala chimene lero ndikufuna kuti tikumbusane, chovala chimene lero ndikufuna kuti tionesane, ndi chovala chotchedwa khalidwe. Khalidwe la munthu, tifune tisafune, khalidwe ndi chovala chimene anthufe timavala. Chimagwira ntchito chimozimozi nsalu zimene timavala zija. Ukakhala wakhalidwe loyipa, sunavale bwino. Ukakhala wakhalidwe labwino, wachena. Nchifukwa chake mutu wa ulaliki wathu tikunena kuti khalidwe ndi kuchena, kapena kuchena ndi khalidwe, kutanthauza kuti munthu amene ali ndi khalidwe labwino, ameneyo wachena. Khalidwe ndi chovala ndithu, umachivala nkumayenda nawo kulikonse kupitayo, ndi anthu amakaona kuti awa avala bwino, awa sanavale bwino. Monga momwe nsalu imatithandiza kuti tisakhale maliseche, monga momwe chovala chimatipangisa kuoneka anthu olemekezeka, chimozimozinso ndiponso kopitirira, khalidwe la munthu limampangisa kuti asakhale maliseche. Khalidwe la munthu limampangisa munthu kuti akhale maliseche kapena asakhale maliseche. Kuti munthu amene anene kuti inuyo mwachena, kapena kuti munthu anene kuti ineyo ndachena ndipo nditha kumayenda motumbwa, mpokhapokhapo ngati khalidwe langa lili labwino. Tatiye tiwerenge ndi anthu angati amene anali anthu olemekezeka, anthu amene anali opasidwa ulemu, koma anapezeka ali maliseche chifukwa cha khalidwe lawo. Adali munthu wopasidwa ulemu, koma chifukwa cha khalidwe lomwe adavala, ulemu wonse uja unachosedwa, nkukhalanso ngati munthu wamaliseche. Chitsanzo choyamba ndi Adamu. Adamu ndi Eva atangoonesa khalidwe loyipa m'munda mwa Edeni muja, kunapezeka kuti ali chani kodi? Ali maliseche. Khalidwe ndi chovala. Mmene anali ndi khalidwe labwino, anali ochena, kunalibeko zawo maliseche, koma atangoonesa khalidwe lachabe, anapezeka kuti ali malichani kodi? Malichakuti ulemu wawo unavulidwa chifukwa sadavale zovala zabwino. Ulemu wawo unavulidwa chifukwa sadavale khalidwe labwino. Khalidwe, abale, ndi chovala. Mukaliyipisa khalidwe lanu, mwayipisa chovala. Uyo ali ndi khalidwe wachena ndithu. Tanena kuti Anthu amacheza ndi munthu mnzawo momasuka chifukwa choti wavala zabwino. Ukati usavale bwino amakuthawa. Taonani zimene zimachitika ukakhala ndi khalidwe labwino. Aliyense amakondwa kukutchula kuti mnzanga chifukwa choti uli ndi khalidwe labwino. Koma nanga ukakhala ndi khalidwe loyipa, nanga ngati anthu akayamba kukutchula kuti iwe ndiwe nachiujeni, kodi ndani angasangalale kukhala nawe mbali imodzi nkumanena kuti nachiujeni uja anamangidwa uja ndi mnzanga? Khalidwe ndi chovala. Ali nkhalidwe labwino wachena ameneyo. Chovala chimakuteteza munthu, taterotu. Kodi nanga khalidwe labwino limateteza munthu? Chifukwa choti khalidwe nchovala, khalidwe limateteza munthu. Anthu amene ali ndi khalidwe labwino amakhala otetezeka kuzambiri. Anthu akhululukidwapo milandu ikuluikulu chifukwa choti mbuyomu aonesapo khalidwe labwino. Anthu atulusidwapo mu ndende zaka zawo zisanakwane chifukwa kuti aonesa khalidwe labwino. Anthu ngakhale ku khoti kumene apasidwapo chilango chochepa chifukwa choti nkoyamba kulakwa, mbuyomu anali ndi munthu wankhalidwe. Khalidwe limateteza. Khalidwe abale ndi chovala, ndipo amene ali ndi khalidwe labwino ameneyo wachena. Anthu ena apezapo ntchito chifukwa cha khalidwe labwino, chifukwa choti avala bwino, khalidwe labwino. Anthu ena akanizidwapo ntchito ilipotu chifukwa cha mmene avalira. Mmene avalira awati alembe ntchito. Ena atayapo mwayi wa ntchito chifukwa cha khalidwe loyipa, kusavala bwino. Ukakhala wakhalidwe umakongola abale, umachena. Mkazi amatha kukhala okongola mmaonekedwe, kaya nkhope kaya chani, koma ngati alibe khalidwe labwino ameneyo ndi onyasa. Mwamuna atha kukhala ndi zovala, atha kusamba, koma ngati alibe khalidwe labwino ameneyo ndi wauve. Yekhayo amene ali wakhalidwe labwino ndi amene ali ochena. Mizimu muli anthu aumphawi koma ochena, osauka koma ukakhala nawo amtima wabwino. Khalidwe labwino nkuchena. M'mataunimu muli anthu osamba, oziphoda, othwiza, ovala bwino, koma khalidwe alibe. Pachifukwa chimenecho ndi auve. Mawu amene tawerengaja akupereka ndandanda wa zovala zimene inuyo mukuyenera kukagula. Akuti uvale zovala za ulemu wa Mulungu, ufunde chilungamo ngati mwinjiro wako. Choncho chilungamo ndi chovala. Ukakhala munthu wa chilungamo wachena iwe. Kodi inu mukuti bwanji pa zovala zimenezi zimene mukuyenera kuchena? Chimodzimodzi mukatenga kalata ya Paulo Woyera kwa Efeso, Paulo Woyera akupereka ndandanda wa zovala zimene Mkhristu akuyenera kuvala. Akuti muvale zida zonse zimene Mulungu anakupasani, muzivale ngati zovala. Ndiye akupereka ndandanda wache wa zovala. Ngati zovala zimene nditazitchule pano mulibe, mupite mukagule abale. Akuti imirirani sono mutavala choona ngati lamba mchiuno. Ngati mulibe lamba amene otchedwa choona, mukagule. Kukhala munthu okonda choona ndi chovalatu chimenecho. Ukachena choona anthu amakukonda. Valani chilungamo ngati chovala chachitsulo chotchinjirizira pachifuwa panu. Choncho chilungamo ndi chovala chozitetezera chotchinjirizira pachifuwa. Inu mutha kupalamula mlandu ndikumaona kuti mlandu undiyipiratu, koma ngati muli ndi chilungamo, ngati chilungamo chili mbali yanu, ndinu otetezedwa. Chilungamo ndi chovala. Ndipo changu chanu polalika uthenga wabwino wa mtendere chikhale ngati nsapato zanu. Kukhala ndi mtima olalika opititsa patsogolo uthenga wa Ambuye Akuti imeneja ndi nsapato. Tikutoleratu zovala. Nthawi zonse mukhale ndi chikhulupiriro ngati chishango chanu chokutetezani chimene muzatha kuzimitsira mivi yonse yakamoto ya Satana. Chinthu chozitchinjirizira. Landirani chipulumutso ngati chisoti chanu ndi mawu a Mulungu ngati lupanga limene Mzimu Woyera akupasani. Zovala zimene inu ndi ine tikuyenera kuzivala. Pali zovala zina zimene ukavala abwenzi ako amakhala ambiri, koma mwina mpakana pano ena simudziwa kuti zimene zonse nzovala. Lero mawu athu akutionetsa mbali ina kuti pali zovala zinanso zimene mukuyenera kuzivala. Mawu a m'buku la Baruki aja akukamba za mwinjiro. Ngakhale mukatenga Atesalonika 5 ndi 8 akuti, koma ife popeza kuti zathu nzausana tisamalezera, tikhale titavala chikhulupiriro ndi chikondi ngati chovala chachitsulo chapachifuwa. Munthu amene ali ndi chikhulupiriro, amene ali ndi chikondi, ali ngati munthu amene wavala sukumba mu Juni, ali ngati munthu amene wavala chitsulo ku nkhondo. Zovala ziwirizi zimateteza. Munthu amene alibe chikhulupiriro ameneyo ngosatetezedwa. Munthu wopanda chikondi ameneyo alibe chitetezo. Ngati zovala zimene zimulibe mukagule, ndipo kugula kwake sikwina kuchalichi basi. Chovala china ndi Ambuye Yesu mwini, moyo wake ndi chovala ndithu. Agalatiya 3 ndi 27 akuti, pajatu nonsenu amene munasanduka amodzi ndi Khristu pakubatizidwa, munachita ngati kuvala moyo wa Khristu, munachena moyo wa Khristu. Muzimtenga Yesu uja ndi kumvala. Choncho anthu pokuonani aziona mwa inu Yesu amene mwamvala uja. Mukatenga Aefeso 6:10 ndiye zovala ndi zimene zili pamene paja zija. Zovala zimene ndatchulazi ndi khalidwe limene mukuyenera kuyesesa kuti mukhale nalo. Muphunzire kuchokera kwa Yesu, muziphunzitse kutenga khalidwe umenewu. Mukatero zovala zimenezi zizakupangisani kuti anthu azikupasani ulemu. Ngakhale ena akukonzereni chiwembu, muzakhala otetezedwa chifukwa cha zovala zimenezi. Mukazamuona munthu ataonetsa khalidwe lina lake labwino koposa, ataonetsa khalidwe la Chikhristu, pomuyamikira muzanene kuti ee aise, apa ndiye wachena. Mukazamuona wachinyamata atawalandira agogo katundu wawo ndi kumayenda nawo naaperekeza, muuzeni, aise, apapa iwe ndiye wachena basi. Malo momuuza kuti aise wakhwana, mmuuze kuti aise wachena. Khalidwe limene waonesa iwelo ndi lokongola. Wachena. Kuchenatu si nsalu yokhayi. Khalidwe labwino nkuchena kumene. Kumuona munthu akutukwanidwa koma iye osabweza chipongwe, muuzeni, msungwana, ayi, wachena ndithu. Koma kwa uyo amene akutukwanayo, mmuuze kuti aise, iweyo ndiye sunavale bwino iya, sunavale bwino ta hafu yache. Akati bwanji kuti zimene ukulankhulazo sunavale bwino. Mukazamuona mamuna akumenya mkazi wake, muyitanireni pambali, bambo, apatu ndiye simunavale bwino iya, kumenya mkazi. Sopano ngati khalidwe lili chovala, ngati khalidwe labwino ndi kuchena, tikumbukire kuti kuchena nkupirira. Ndipo ngati kuchena kuli kupirira, ndiye kuti kukhala munthu wa khalidwe labwino nkupiriranso. Munthu amene akufuna kuchena akuyenera kupirira, chifukwa mwina muzakhala mukutobala dzuwa lili ndee, koma iye ali ndi suti yomwe akufuna kuvala. Munthu nkumatuluka thukuta koma osachosa suti ija, poti wafuna kuchena, amayenera apirirebe. Pamene patu pamene panachokera mawu oti kuchena nkupirira. Mumpeza mzimayi mu Juni kunja kukuzizira, ali mano chichitichichichichichichichichi. Koma poti chovala chake chonchenesa ndi chopanda mikono, amalolera azizidwe ngati pumbwa, bola watani wachena. Kuchena abale nkupirira. Inu mukamamuona mzimayi ali ndi sisi labwino, chiwigi chapati chihuman chija kapena wivi, inu mwina nkumaganiza kuti kwina konseko zinali za utendere. I za afunseni amene aja amakhala atavala zimiphika, kaya maziti zimadraya, kaya maziti zimastima, kaya zimatentha, koma nangatani poti kuchena nkupirira. Ndichizitentha namva kutentha chocho, koma nanga apanga bwanji poti kuchena nkupirira. Kuchena abale nkupirira. Amapirirabe chifukwa akufuna kuchena. Chimozimozinso aliyense amene akufuna kuchena kumbali ya khalidwe akhale okonzeka kupirira, chifukwa izafika nthawi yotentha, zinthu zitatentha, zinthu kufika povuta pa nyumba paja, anthu mitima itayakayaka pazifukwa zoziwa nokha. Iwe ngati uli wochena ukuyenera kuonesa mtima wodekha, komano kuti uzithe zimene zizi ukuyenera ukhale chete pamene wina aliyense akulalamuka. Kuti uthe kukhala chete pamene wina aliyense akulalamuka, ukusowa kukhala munthu wopirira. Koma osadandaula ayi, kumeneko ndiye kuchenako. Kuchena nkupirira. Anthu akuba zinthu kaya ndi pa kampani, iwe monga munthu wofuna kuchena wakhalidwe labwino ukuyenera kupirira, chifukwa azikunena, azikunyoza, komanso mwina uzisirira zinthu zotapanga nawo. Koma poti ukufuna kuchena, pirira. Uzikumbuse wekha, kuchena nkupirira. Pamtanda pachatu timanena kuti Ambuye Yesu anavulidwa, komatu amene uja anachena ndithu. Sikuti anachena kansalu kaja anampasa kaja, koma kukongola kwa khalidwe lake pamtanda paja ndi kumene kukuonesa kuti munthu ingochena. Kudekha kwake, kukhululukira kwake anthu omuzunza, hayi, Ambuye Yesu anachena ndithu. Koma anasowa kupirira kuti akwanise zimene zija, anasowa kupirira kuti achene choncho. M'banja mwanu inunso mukuyenera kukhala anthu ochena, anthu akhalidwe labwino, anthu odekha. Koma kuti muthe zimenezi, kumbukirani kuchena nkupirira. Anthu amene amakhala ndi makhalidwe oyipawa si china iyayi, kukanika kupirira, ndiye sangachene. Ngati mufuna kuti ana anu azichena, kagulireni zovala chabwino, koma mukatero atengereni kuchalichi akachenese mzimu wawo, chifukwa popandapo olo mukagule zovala zotani, ngati ana anuwo alibe khalidwe labwino, ngati ali akhalidwe loyipa, ndiye kuti sanavale bwino. Akazi anu mwina ndi okongola, koma atengereni kuchalichi akamve mawu a Mulungu, mawu amene amachenesa munthu, mtima wawo uzachene. Mukatero mukayang'ana muzati, mkazi wangayo ngochena, ngochena kuyambira ndithu mu mtima mwake momwe. Amuna anu mwina ali pa ntchito yabwino, amavala thayo ndi suti, koma atengereni kuchalichi akachenese mzimu wawo. Akakhala ndi khalidwe labwino azioneka kuti munthu uyu ndi munthu wochena. Khalidwe abale ndi kuchena, ndipo kuchena ndi kupirira. Tipemphere. Mulungu Atate athu, tithandizeni kuzindikira kuti khalidwe lathu ndi chovala chimene timayenda nacho kulikonse. Anthu otiona poyamba amaona chovala chimenechi, amaona khalidwe lathu limeneli. Tikati tisasamale tizayenda ngati anthu amaliseche, koma tikakhala ndi khalidwe labwino ayi tachena. Tikupemphani Ambuye kuti muzitiuza mawu anu nthawi zonse, mawu amene amatichenesa, tikhale anthu ochena, kuti potero titha kucheza bwino ndi anzathu, titha kukhala otetezedwa, komanso titha kuyandikana nanu. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiyeni tsiku linanso muzakhale pompo, koma tikumbukire tichenese mitima yathu. Munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika, zikomo kwambiri.